Bwrwi wngwi achainani kwlai sasa haiya da? Phiya bwrwi wngwi o ha sakao bachaui tongmani aswk kwlaiya. Karon bo bini nok borok, bini kami borok, bini logi songba sabo wngno, amorok kunu phano saimanya. Bwrwirokni uansukma amono uansugwibo uansukbaiya. Tai bo bini o bwkha kaisano biyang digi se rohornai, biyang digi se toninai. Bini o bwkha kaisano bini ma babu nakhe bini logi song biyang digi rohornai. Bo aborok uansukma uansukmano bini o bwkhano bakte bakteno amorok uansukmano hor sal buphuru thang buphuru phai amorok saimanya wngwi thango uaisa uisu. Bwrwirokni kanmung, chumung, sajomung jotono kwbang. Amo haino borokni tekto majrabo buini sai kwbang. Hinkhe dolrok norok ani o video no bahai nangjakha kisa comment khai sadi. Karon ang puila puila sai tongo onek no disturb hai khe chaya wngwi tongo. Bwrwirok khe ani o video no kaisa like ridi hinkhe tei jodi no nwng chwlangwi tongkhe kaisa dislike ridi, aswkno hambai.